veitalanoa, bau sara tale ga kina na kena volai mai, e sotavi tale ga kina na dredre ka vaka sara tale ga kina qai mai yaco kina me dua na italanoa ka dau lagataki, ka rawa sara tale tu ga ni da dau rogoca tu ena veigauna kece sara ni ra dau tukuna na kena dau ni sere o koya e vu ni vakacegu na gauna da dau rogoca kina, e. Ia vei kemuni na dau vota tiko mai na Memo Wai Vou vata kei Sprint Gunu Maleka, veivotaki na noda vanua o Moti Bai. Ono na kena flavour, qai digitaka ga na kena e rawa ni sirovi malua tu ka rau sota tu vata kei na nomu itilotilo me qai vakamarautaki iko tu ena vo ni veimama ni siga sa vo ni qaravi tavi ena siga levu vinaka edaidai. Kua ni guilecava na iliuliu ni matasere na Kula Domoni Tagiyawa, era na qai vakamacalataki ira ga. Ni sa bula vinaka. Bula vinaka ma, ni bula vinaka na lewe i Viti. Au vakavinavinaka ni rawa ni soli e dua na gauna oqo me bau mai talanoataki tu e dua na sere e bau meu cau toka kina na Kula Domoni Tagiyawa ena loma ni nomudou valeniwalesi. Ni vakamacalataki kemuni mada. Vinaka ma, na yacaqu ga o Seko Nayacama. Vinaka. O turaga ni Driti, Dama ena yasana o Bua. Ma. Au vo sara i Lomati, Matuku mai Lau. Vinaka ma. Na vakalevu sara ya vei kemuni na dau vo tiko mai na siga vinaka nikua. Kula Domoni Tagiyawa. Talanoataka mada na kena vakatokayacataki ya. Na vakalevu ma. Na kula, e vakatokayacataki na kula, dua na manumanu na kula. Koya. Na talei sara ga ni manumanu ya keitou via vakatokayacataka. Talei ni Rokana. Kei na talei ni nodra dau vuka tu ga vakailawalawa. Na manumanu oqo e sega ni dau vuka taudua. E, dina sara. Era dau vuka tu ga vakailawalawa. Qai dua tale ga na ka keitou marautaka kina baleta na neitou na matasere, vosoti au. E, matasere oqo e vaka e na nona ka tiko o koya, na nona ibole tiko beka, e rawa ni kaya. Na noqu vanua e noqu iyau. Sa dina. E vakamareqeta na veika eda vakamareqeta tale ga na iTaukei. Na manumanu tale ga oqo na kula e dua na manumanu vakamareqeti noda vanua. Sa dina. Sa qai tale ga meda na wanonova toka, e? Vaka kina noda wanonova noda vanua, noda itovo, kena ivosavosa. Da na vakabulana tiko. Ma. Na vakalevu. Na vakalevu sara, e matata vinaka na kena ya, vei kemuni na dau vota tiko mai, au dau kaya tiko ni dau vakatokayacataki e dua na ka e maroroi keda, o yau, e? E kauti kedaru lesu tale ga nodaru vanua, vanua tale ga daru kilai kina, daru rogorogo vinaka na kena italanoa. Koya gona au dau rogoca vakalevu vei ira na dau buli sere na nodra dau vakatokayacataka toka na nodra sere. Ka vica na nomuni katokatoni qo, Mister Cama? Au kila ni sa, matai ga ni neitou katokatoni keitou a cakava e dua na album. Qai oti ga na neitou album ya keitou sa single release ga, e. Dau qai levu ga na gauna keitou dau kumuna vata e lima se ono keitou qai dau mai biuta i valeniwalesi. Vata kei na kena lakolako keitou cakava tiko mai. O ratou na nomuni lewe ni matasere? Vinaka, o ratou na lewe ni matasere na Kula. Au vakamuria lesu tale mada ga vakalailai. Koya. Levu na gone eratou tu qo, au se tuberi iratou sara mai ni ratou se primary school. Sa dina. Au vakavolalaka toka ga e vica na nodratou sere. Sa qai saga mo vakatovolea tiko na taledi. Io, dina sara. Io, au sa qai raica ni qo e dua tiko na ka era dau taleitaka vakalevu na gone. Na lagasere. Sega la ga ni qai mai caka qo me sa muria tu na ivakatagi. Era tiko mai na koro era qiri lali mada ga vua na bitu era taleitaka ga na lagasere. Dina sara. Oti ya sa ra qai lai vakatovolea na qita. Kei na ukalele kei na kena veiyaya tale eso. Me sa ra kila mai ya, sa ra qai tovolea me ra toso mai na nodra sasaga ina buturara ni katokatoni ma. Na vakalevu. Matata. Ia, vei kemuni na dau vota tiko mai na siga vinaka edaidai, lewe ga ni vuvale, mataveitacini, dau lewena na matasere? Io ma. Matasere qori e tiko ga kina dua noqu cauravou. Vata kei ira cauravou veiwekani ga, e? Era sema tiko ga vakadra. Ia na koya tale ga qo ma au sa dau vakamacalataka tiko. E sega ni dua na ka qai mai kune wale ga qo, e? Dina. Sa ra dau cakava tu ga mai na neimami ta na tubu i kima. Koya. Ka qai mai lako mai vaka sa lako tu ga mai, sa drodro tu ga mai na kena dra. Kena ibalebale na irorogo ya e voqa, e voqa mada ga mai kete i tina ni bera ni qai sucu e dua na gone. Io, e se matata vinaka tu ga na voqa. Io. Matata vinaka na kena oya, dua na nomudou katokatoni qo. Au rai lesu wale ga vakalekaleka ena yabaki sa oti. Na Dodomo sa Buto. Talanoataka mada na sere. Na vakalevu ma. Au kila ni sere tale ga qori sa lelevu sara ga era dau veiwaseitaka tiko, e? Ia na sere qori, sere tiko ga mai na noqu vanua ga. Koya. E vanua veiwekani toka ga. E dua toka ga na, o rau na kerea tiko mai na sere vaka me rau tavalequ tu ga mai na yasana ruarua. Io. O cauravou sa qai mai vuli ga i Suva. O marama e tu ga yani kea, nodrau veidinadinati me na oti na vuli me rau qai lai tovolea me rau na mucina e dua na vuvale. Ia qai mani mai leqa, ma. O, sa rui ramase na cina i Suva, e? Sega, e totoka tu o Suva, e leqa ga o koya mai na koro. Oi, so. E leqa tale o marama tu. E rai sini ka, e qai lako yani sa bukete tale tu o gone yalewa. Ko qai rai mosi vakalevu beka vei cauravou, sa mani kerekere me buli tu dua na kena. So, bua nanumi ni na mai saravi vakataucoko na cina dui roka. Sega ni kilai ni o ratou mai na koro ratou rai yawa sara tiko i Gau, e? Ko na lailai ni dina ya. Labasa Highway, dua tale ga na kena ya bau, na 2019. Talanoataka mada. Io, na Labasa Highway qori e oti sara toka ga na kena ta toka na gaunisala koya gole mai Nabouwalu i Labasa. Oi. Lai donumaka sara na gauna ya, lai tavotavoci kina na Kula Domoni Tagiyawa ena Diamond Theatre mai Labasa. Ratou mani vakamuri tu na gaunisala ya. Ko na vakamuri tu ga ya, lai tatala ga mai kina na gaunisala ya, na sere qori me rawa ni vakananumi tu ni se gaunisala vou ka highway, e? Me tovolei mada na gauna qo, bau vakaciriloloma sara na gaunisala ya. Ia, vei kemuni na dau vata tiko mai kei na 2025, a vica na nomuni sere au raica tu qo, Forbes Australia, ni talanoataka mada na kena. Forbes Australia, dua na kedratou sere na lala cauravou era veiqaravi tiko mai Australia. Era gole ga yani na golegole ga ni lakolako ni cakacaka i tai. Sa ra mani lai tu. E levu tale ga na neitou sere tiko qori ma era kerea tu ga mai tai. Oi. Ia. E divi ni gauna. Io, qori era kerea sere tale tu ga mai tai qori ma. Oi, vata kei na Ahana. Ahana tale ga ma. Sa dina. Dua na kena vakarau meda na rogoca qo ena siga levu vinaka nikua, Adi Bula. Right. Vinaka ma na sere qori na Adi Bula. Na sere sara ga ni Bula Festival na yabaki qo. Oi. Au vinakata tale ga ma meu na tauca dua na vosa ni vakavinavinaka. Vinaka. Vei iratou na komiti eratou a cicivaka na soqo ya. Ena nodratou veivakabauti na matasere me rawa ni vulica dua na sere ni Adi Bula na yabaki qo. Sa dina. Au marau vakalevu ni rawa ni lai tiko tale ga na president ni noda vanua me vakadinadinataka na tavoci ni sere mai Nadi. Sa dua na ka na neitou marau. Au sega ni vakabauta ni lai yacova sara e dua na vakatagedegede ena matasere. Dina sara. Au sa marautaka na nodratou vosota tiko mai na cauravou. Nodratou vosota tiko mai na dredre. Sega ni rawarawa na dredre eratou lako curuma. Vinaka. Io, marau ni sa lai yacova e dua na vatavata qo ma. Sa rawa ni lai nuitaki koya tu na yasana o Nadi. Keitou sa qai toki vo ga ni Nadi, ratou mani kerea, kerea ni lai bulia e dua na sere ni Adi Bula. Sa dina. Matata vinaka na kena oya, na ituvatuva ni kena toso tale, raica tiko qo na taledi era vakaivotavota kina ratou na cauravou. Vakaivei na so tale tiko na katokatoni, namaka tiko ira na dau ni vakarorogo. Io ma. E levu sara tiko na ka keitou vakananuma. Levu sara tale tiko ga na ituvatuva keitou tuvalaka tiko me na cici yani kina na matasere. Ena saga sara ga na nodratou tiko vakavinaka na lewe ni matasere. Levu sara na veibisinisi tale. Sa raica tiko na matasere me rawa ni sema mai vua na dau lagasere ga. Me rawa ni sema mai kina eso tale na veibisinisi. Keitou sa cakava tiko. Lako tale tiko ga na kena vakaivola, sa qai vo ga qo na kena vakaduri. Na vakalevu. Matata vinaka, qai sa vakanuinui vinaka toka kina na sala ni kakaburaki na Viti FM. Ni rawa ni na vakavotukana. Na vakalevu. Na vakalevu sara, vakanuinui vinaka levu tale ga vei kemuni na dau vota tiko mai Adi Bula ena siga levu vinaka nikua. Mai vei iratou na matailawalawa na Kula Domoni Tagiyawa. Ena yabaki oqo 2025. Ena veiliutaki maqosa nei Mister Cava. Rogoca mada. Ia sa dina sala ni kakaburaki ena Viti FM, totoka vou oti na kena ena veiliutaki maqosa me nei Mister Sekonaia Cama. Rogoci tiko kina na voqa ni Domona Tonakula, Domona i Tagiyawa. Ena noda rui wase ni gauna na Memo Wai Vou vata kei Sprint ena siga levu vinaka edaidai. Vinaka vakalevu sara, Mister Cama, na nomuni gauna vinaka. Sa vakanuinui vinaka levu sara tale ga vei kemuni na wekada ni sema tiko mai na live stream. Sa i vuravura cava ga ni dau vo tiko mai kina. Rawa ni o ni qai sarava tale tiko yani.